go. Who be this one follow you? What is your husband? You support women dey go for market when they sell small small things. They support your business. Na 10,000 be this. See, 2,000. No, get up. Thank you. Why you gonna carry the pikin dey follow body? Yeah, thank you. Why you dey carry am follow body? You no fit leave am for house. You no see one leave am. They no dey give food. Leave my hand now. How much for okra? No go answer am. We dey support people dey go. And why you go carry pikin for this What of your husband? Hey, na 10,000 be this. So, this one support your business. How much for leaf? 100. Okay, we dey support women dey go for market when they do small small business. Eh? So we'll add something join for you, make you still dey do the business. Yeah? Take. Add and enjoy your business. Na so we dey do am dey go. God bless you. Yeah, do you get husband? So no worry, we dey support women dey go for market wey dey do small small business. Take this one, add and enjoy your business. Yeah? God bless you, sir. Thank you, sir. All right, ladies and gentlemen, we want to support some women with petty business. Mama, widow work, eh? Widow work, eh? Mama mi. Mama, where your widow work, eh? Yeah, 10,000. Revive business.